Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre un corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec en fromage. Mettre un renard par le dos léché, lui tente à peu près son langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramasse se rapporte à votre ramasse, vous êtes le phénix des autres sévois. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait son bec en fromage. Mettre le renard par le dos léché, lui tente à peu près son langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre renard se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec en fromage. Mettre le renard par le dos léché, lui tente à peu près son langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramasse se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec en fromage. Mettre le renard par les doigts léchés, lui tente à peu près son langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramasse se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre un corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec en fromage. Mettre un renard pour le dos léché, lui tente à peu près son langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramasse se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre le large bec et laisse tomber sa voix. Le renard se saisit et dit: Bon, monsieur, apprenez que tout flatteur, lui te répond de celui qui l'écoute. Cette leçon revient au fromage sans doute. Le corbeau, en très confus, jouera mais ans plus tard que ne l'y prendrait plus. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Mettre le renard par le dos alléché, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramasse se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit: Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Les corbeaux et les renards, des gens de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Mettre le renard par le dos alléché, lui tente à peu près sa langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Mettre le renard par le dos alléché, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramasse se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. À ce mot, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit: Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur, lui tout dépend de celui qui l'écoute. Cette leçon revient au fromage sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jouera, mais un pétard qu'on ne lui prendrait plus. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre un corbeau sur un arbre perché, tenant dans son bec un fromage. Mettre un renard pour le dos alléché, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des autres sévois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit: Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit à dépend de celui qui l'écoute. Cette leçon revient au fromage sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'il ne lui prendra plus. Le corbeau et le renard, des gens de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Mettre le renard pour l'heure allégée, lui tente à parler ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez
si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. Les corbeaux et les renards de Jean de La Fontaine. Mettre le corbeau sur un arbre poché, tenait un sommet en fromage, mettre un renard par lui à lécher, lui tend le prépas et l'enrage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Samedi, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. À ce mot, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre l'archevêque, laisse tomber sa proie. Les renards sans ceci et dit, mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur, lui au dépend de celui qui l'écoute. Sa leçon va vers un fromage, sans doute. Les corbeaux ont tel confus, je ramenai plus tard qu'il ne les prenait plus. Le corbeau et le renard, de Jean de La Fontaine. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec en fromage. Maître renard parle de allécher, lui tente la peur, presse le langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Le corbeau et le renard, de Jean de La Fontaine. Mettre un corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec en fromage. Mettre un renard parlait de allécher, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage, ça rapporte à votre plumage. Vous êtes le phénix des eaux de ce bois. À ce moment, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec et laisse tomber sa proie. Le renard sans ceci dit, mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur, vite dépend de celui qui l'écoute. Mettre un corbeau sur un arbre perché, tenait un sommet en fromage. Mettre un renard par l'odeur alléchée, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. Le corbeau et le renard, de Jean de La Fontaine. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard par le dos alléché, il tente à peu près sa langage. Eh, bonjour, que vous êtes joli, que vous me semblez beau, sans mentir. Si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. Le corbeau et le renard, de Jean de La Fontaine. Mettre un corbeau sur un arbre penché, tenait en son bec un fromage. Mettre un renard par le dos alléché, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. Maître corbeau, par deux alléchés, lui tend à propos sa langage. Et bonjour, monsieur corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage, si votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. Le corbeau et le renard, de Jean de La Fontaine. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait en son bec en fromage. Maître renard par le dos léché, lui tente à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, sur votre ramage, se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard par l'odeur alléchée, lui tend à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. À ce mot, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le corbeau et le renard, de Jean de La Fontaine. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard par le dos alléché, lui tente à peu près sa langage. Eh, bonjour, monsieur le corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre plumage se rapporte à votre ramage, vous êtes le phénix des eaux de ce bois. À ce mot, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec et laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit, mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Cette raison va bien au fromage, sans doute. Le corbeau, en thèse confus, jura mais à plus tard, il ne lui montre plus.